África, muitos anos atrás. Na mundu di múzika kabuverdianu senpri foi riveladu grandis y grandis talentus tantu a nível femininu komu a nível maskulinu y tanbe é óbviu ki na rivelason di kes talentus la às vezis vem muitu pur nisisidadi di prujetus y oji nu sa ben fala mais uma vez di prujetu Veron. Pa ken ki ta asisti es umildi kanal sabe ki a no muitu tenpu N tra un vídiu ta fala sobri nhelas, N ta konvidau bai odja ki vídiu sta mesmu top y tanbe undi ki ta sita inportansia di projetu Veron na karera di nhelas. Y oji tanbe N ka sta ben fla spesifikamenti inportansia di projetu Veron na karera des kantora, mas provavelmenti tevi un bon inpaktu, un inpaktu puzitivu. É pessoal, e sem mais delonga, N sa ben fla nhos ma nu sa ben fala un bokadinhu oji sobri artista ou simplesmenti kantora Bela, autor di grandi múzika Bo é nha amor. Nton sima nhos sakuta es li é famozu múzika Bo é nha amor di kantora Bela. É obviamenti ki Bela né ten otus múzikas di susésu sima pur izénplu Perdida. Domingu a tardi torna pa mi Uniku dia di simana. Mas oji nu sa foka mesmu é na Bo é nha amor. ki é un múzika ki faze txeu barudju na merkadu, un múzika mesmu ki foi ben resibidu pa públikus di Kabu Verdi y non só, pamodi sima nhos sabe antigamenti múzikas di Kabu Verdi era bué konsumidus en otus paízis, pur izénplu sima nos Palopes, Angola, Mosanbiki, Guiné-Bissau, São Tomé y Prínsipi, até mesmu la na Brazil, sima N ten stadu pur izénplu ta. Odja na kumentárius di alguns múzikas antigus di Kabu Verdi, pur izénplu sima kel múzika Bai Bai di Gil Semedo. Ten stadu ta oia pesoas di Brazil ta kumenta, ta fla modi ki kel múzika toka txeu la na Brazil. I tanbê ta akridita ma alguns faixas di Bela, prinsipalmenti Bo é Nha Amor, toka pa la tanbê. Nton pessoal é isso, é un música ki praticamente quem é ki conxe é so bu poi gosi li di certeza ki ta ser nostálgico pa el, pamodi é un música ki quem é ki vivel, vivel di un forma intensivo, pessoas ta frequenta discoteca ku kel famoso hoje é so passada. Hoje é so passada! Dentro, nha brother! Ou seja pessoal, é ku kel música la e entre otus na altura ki ta bombaba, é kes música la ki ta pô diskoteca divertidu, kenha ki tinha se kunpanhera ki ta lebaba pa badju e não só pessoas tanbe ki ta enkontraba na badju, na sala di badju e ta divertiba né? E un grandi mesmu música produzidu pa Projeto Veron ki até os dias di oji na atxa ma é dansadu. e skutadu pa si fãs. E sim pessoal, N ta akredita mesmo ki até oji é dansadu e skutadu pa si fãs. É isso, grandi aparison di Bela, né? Grandi aparison ku es grandi obra di arti produzidu. Bela ki é txeu mesmo konhesida ku kes múzika li. É klaru, sima N kaba di fla anteriormenti, e ten otus múzikas ki tanbe faze txeu susésu i ki di serteza da-l un bon engajamentu na mundu di múzika i kazu seja izénplu prátiku disu é kel kanson di sel Perdida ki partikularmenti mi tanbê N gosta txeu. Pesoas, nton é isu vídiu sobri Bela ku si múzika Bo é nha amor. N spera ma bu gosta ki di vez en kuantu N ta ben traze pa li grandi aparisons Alguns múzikas pasadus ki faze txeu susésu, seja grandi aparisons di artistas. E nu sta djuntu ti prósimu vídiu. Nha amor, N kre sta bu djuntu Tê un minutu pa N fala-u, pa N diklara-u. Muitos anos atrás.